Aku habis beli squeeze ini guys. Aku belinya di Pinklet ya guys. Pinklet maksudnya di Kotanet terus di kota-kota kalian juga ada kok guys. Ini Instagramnya tinggal di bawah aja kalau kalian mau beli. Aku mau, oh ya guys, jangan lupa like, comment, subscribe dulu ya guys. Cara subscribe adalah di bawah video aku ini ada tulisannya subscribe atau ulangan, kemudian kalian klik sampai warnanya berubah menjadi abu-abu. Belnya juga jangan lupa dipencet ya guys, biarin kalian tahu video baru dari aku. Oke, langsung aja kita mulai, let's get started. Aku beli ini kayaknya Rapika Strawberry, ini harganya 18. Nih, aku bakal punya dalam packaging dulu ya. Terus aku buka ini guys. Wow, dia lumayan sih guys, lumayan slow. Terus aku beli ini manis namanya. Bakal di dalam packaging dulu. Terus aku langsung buka aja. Buka dan guys, oh ini soft banget loh guys. Oh ini nggak sesuai dalam packagingnya ya guys. Udah ya guys, dadah. Die. Asli.